Baba, ang tuition thangna do. Oh, nini bai khai, nini bai college o thangkha? Bo thangkha si do. Tamo bo college o thangya lai hin, college o thangya, borok thangya, nini ma bo borok bo tangwi cherai rokno bo college rogo thangna bo jak ya, borok bo thang tongwi kha. Baba, ang thangkha tuition thangna le tongkha. Abo naithani ta. Ma, ang tuition thangkha do. No, o buma bo borok bo thangkha. O bwsajwk okra ba college o thangkha, tamo wngkha. Tabuk ang bo yang ponchayat o thangna nango. Yang abo se jamela yang bo ponchayat o tak duty khainai nai phone mang khailai tongkha. Jeswk phung athuk ang ani ang kamo se ma thang sinai. O, tini tuition thangmani. Norok bo no naising tongsi do, thangbai kha. Naising kha thangbai kha o. Oi, Pirkha, bwtha gade. Tamo? Kok tongo kisa. Hai, nung khan bung bwtwi khe ma khaja. Ai, ni bung rang 3 mas wng tongo, 3 mas. Ang bung thani thani joto kari khibi gari tu bai. Tam khaina sa nung kha. Ang nono chajago. Tamo abo? Ang tuition thangna le tokha kutu de. Amtwi ya. Ang nono chajago. Ang chajak ya nono. Ako nung teisa tuition ni yang khe phainai. Tamba. Acha, thik ase, ako. Malai ni teisa. To. Ba, bana hamjak ya. Hai ko to boya ni le kok. Bo je samani amo gosi nai nai. Bini bata jodi khe ang bo na pha hiya, to ka na hiya. Aswk ang bo bono hamjago. Thik ase, ekhon thai go. Teisa ma thai go. Satung bo tongmani. Tuition thangna. Bo tabuk hamjaknai saka. Bono ang mas mas khainai. Tini phano rang rang da tong song nai. Thangma chang. Bwtha gade. Tamo? Ang nono sama khe. O, lama sama de. Ang se chajak khe. Tei nono kok kaisa ma narwknai. Tamo kok sadi, ang nini je sama ang abono tongo. Nini nogo phai ni speaker box ma rwknai. Acha, thik ase. Nini bagwi ang joto khai mano. Ya, baba chwng swkango chwng malai mangla. Au. Abo kokno. Thik ase. Ang phainai phiya. Ang khwna phaidi. Acha, thik ase, ang khwna sokoi nang nogo do. Au. Nang nogo tongnai bole. Ang khwna tongo, tongo, tongo de. Tam sadi. Chwng to kaijak thangkai nok rok bo kwrwi kho, nok tangna nango. Abo to kokno. Biddo kisa bokhoknani, nwngno lachi jong bokhokna. Lachiya, lachiya. Ang nini bagwi kutha phano lachiya. Ang raji tongo abo. Wngkha khwna phaido. Ang khwna phainai ta do. Abo. Thik ase. Ala, tabuk se le. Yes, takhani. Ye, sama amma ka. Khai, i bokhorok bo abo sadon to sidi. Tai moila. Sikak na nangan tai kita. Te abo ma kha bli. Ang no chwra bai kaijaknani. Chwra bai chwramani. Abo se bana hamjakma se. Bono ang khe soli. Omo tei khai bono i bokhok riwi bukka. Ui je khaijak kha tini khai soliwi nok kwchang suda rang tangwi mano naigana kho. Mo tini o secretary ni logi o guruk mang no. Da, leng suka, yakung rok bo bai suka. O cherai rok ba, tuition thangma phara phaikha, tamo nogo siri siri. Bachikon? Tamo? O, sabuka? Tabuk sukaio. O, leng suka, amo tini himma. Mo yakung rok bo bai suka. Bachikon? Tamo? Twi kisa tuka di, bo leng suka. Tongo de. Le. Nini bai khe phapaikha? Phaikha. Oh. Baba nono kok thani sana tongo. Tam bwtwi kok rok bo? O, chini oro to it bokhorok nai, tini to it bokhorok nai nangkha, mane sai tongkha. Rang rok le tamo khe rinani ta tamo naharwi ang bo obo payment rok maya kho. Abo to kam khainai ma hai to kaham no, chwngbo nok rok bo pai manya to, poisa kwrwi wngwi ang bo kamla bo naharwi khaimanya hwnkhe ba. Abo nwng le boron rang rok bo nang bo. Do pati phone khaikhe ri ang bo yang payment maya kho, o rang rok bo maya kho. Mo bai do thok bai ta khe bai no ma thang. O bai, o bai. Bai no thok no tamo. Butha kha kita butha kha de. Ma, nung da no bai no thok kha. O pi khaso nok bro ba. O mo nai. Sama sina. O nung it bok nai da. Sai ka ma ta. Abo ti nok no laba ni mo nai ta. O. Ako, ako hindi. Tamo aswk lekha ba nung kha, yang kha 10ta baji tongkha. O, seka da phaimai, sokpai lama kap ma phaikha. Khe rang bo magana ya bile. O, phai, ang phai tongo, ang khe hinmani. Da ora aswk rok da kha. Twi khe to kamani no kisa. Da ko hingke munai ya, da khe hon ta twi rok kha. Aw, aw, aw. Bo bai thala di da ko. Aw, aw. Tungkha, tungkha. Moda bokhong nani ya? Akon. Ang thaka. Aw, aw. O, tongo de. Tamo? Ang sejong it bokhong sere wngkha ike kok sere khe. Ha? Akon. O, ma chikon kamla phaikai da? Tabuk phaio. Ma to kong mani. Ongko kisa chikon jong hai bokhori do. Aw, aw, aw. Ta tor di. Aw. Engke ma chikon nung nai khai di, sika ang ponchayat thanga. Aw, aw. Aw, aw. Thang, thang. Thani, thani. Thani, ang bo hogan. Mo ba. Ba jong se ba bibi se na to le. Ika nukha khe bibi lai khe khe mo. Mo idat bokhong no mo ya. Hamjakma bo musuk khaija na. Ta khaina ba ako. Tikha den tha jida. O tikha. Ya thaka. Tamo. Phaikha di. Ang bo salo kha ble. Ana ta. Aw. Khna phaikha ban ta, tei waisa. Khna phung kasi phaikha. Aw. Ako. Engka ang thaka do. Lama nokho naikhe le. Iko atula. Aw. Thaka.